Inga ritoke nende kuraririwa ga tukuria na rira tokonye. Igo ritoke tukura. Enseye munenusu ya Maragoba. Aiga Ndizi TV. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Majumuriria nande ne jinga kijiri chabe ne to kware na somuruberi oyoiga nene ka to itwa kwanda mangana siasa namagendero ime na isko ya gusiko bano magani ito ogura osoire me studio ka to kwanda mangana mange igoro ya siasa namagendero yeli tukoli arero nene ka ro unyuru no mwakoyo abarai aho beso kiru chikuri kiru kyuburai ao ibirugo ao kero baja gete kwirwanira elio basirwe naba na inji gusaba kikura go chikuri ibirugo aho igobono magani ito kirase studio nigo to kumwali bagalia bene kiagera akwane atotebiere ningo ero kwa manyiro mwanju muri na lio tasu kikurwa se TV yao tosukinaye go ikomwe linyurana botambe ditugye chumatate to koretera mangana siasa namagendero igomagani itukira se studio nanjitiga mweli baga anyarga go introduce agotebiere ningo ndetuma usuka uchibosi mbiamono asante sana mbiamono muradia soko ngarigania Brighton no musanione productions nabara Ivan Ndizi TV nkoira ribageri kubatebinga mbiamono asoko twarigani gaiga samarieta yonkuru kumweshimiwa Walter Balozi Omwenga ndo mochokoro makwaro bumara inkabo iborwa inyabioto ire ya Manga Ward constituency yabo getutu masaba imeye county yetu ya Nyamira mwigwete na etorina Walter Balozi Omwenga makworo abwata marieta mange kweli osoire gaiga bono na bonda takora kwana familia umetu mweshimiwa bantu mugusiana ngotakaro manyana mweshimiwa na wate family kwara kwana na bonya familia oge kurigerete mbia mono sana mbia mono nimbwate family buna nate banche no muiburu bugetutu gwa masaba nyasaye nanse seneti nimbwate family nimbwata abana boigo nimbwate na abaibori bane igonga na bon mbwate familia nene ne familia nene ya constituency yabo tutu masaba inje no mwana obo yes mbia mono mwanjubure wana kwa iguri na lero litukulia lero etole na Walter Balozi Omwenga makworo kuruchinse majiritia kitutu masaba ekaraso ira se studio ikekaro moroche igona boroje na no mwana siasa onyareka kwana bona to mali bolia wetra senambira se skin ya igora bupoigo gende gutobwatya sensemeria YouTube na bagotonyora Ndizi TV News boiga sensemeria Facebook na bokubwatya muroberi wetera sensemeria Ndizi TV News igo tosukana boto tweet @Ndizi TV News kangelikia oni otokerandi osedi bolio ragani kuboli omweshimiwe ikirase studio ekero torigeti kuchukosuka bosi ono mweshimiwa nabutoko genda ya mase motora manyana ngoko twakonde Nyamira Nyamira okorwa Nyamira ni county ya Masi county tia bagusi ngakura kwa development ase county ya Nyamira alafu mayakurigeria nsema ya kitutu masaba mbia mono sana muralia county ya ito ya Nyamira neye moya boye manwa ya renge ye district area renge nkoro ya Ukisi district nere gache gatananwa ekabe manwa kurwa se district nene ya Gusii chi county chitaracha na ndaba ona buna chi county cyakire nere kabe county amase the 47 counties tokwa neregoro ya magendero anene nonye bukungo tebere nga asamaratari abantu bago chandika lakini rende kero tonyo tubwata barai babwata marro iyo bago tabani aseke so ekenyamororonga where there is no vision people perish lakini ekera barai bachorere babwata amaroro amotwe nturigirete chi county cyabo makuweni ase kigabana kire kibwata amaroro amotwe Kitui ntoroche mangana babo charity ngilo bagokora ba create
ebintu bikuru kuma factories chigo produce totebenga chi juice cha maembe chigo chikorosi chianga kwanyoranga banyore contracts de chianga ichi chaba sigari chonsi pi ngilo go chirosi kurwese county yae igonga ekero tubwata barayi babwata marorama ya naenda mutwe igo bakweburinga nga kibago kora baerosi chi factory ne chi industries kero tugukwana samangana ye chigasi abana baito basomire mbabwati gasi kwanyoranga abarayi barosi opportunities abana babanyore chigasi wetera chi factory ye chi cheito igonga ekero kwamboria magenderero anyamira ye county unaru emefane yu wocheranga nga kinyamira yaito turanyare ko yekini na ko yegendereria toisa gutwara a vision of development job creation na boigo kurigereria abantu buna bari mu baito ba ECD ekiagera bana baito gamagendera ya twaikeranira roro tingo teba nga twikiroro yaya lakini kero tokorigereria mangana devolution ntobwateri bagari abene kororanga to create opportunities yechi asaba na baito by county ya Nyamira asaba anto baito by county ya Nyamira na se mono ase constituency lakini bona tuise goteba asa magendero twarko to asemia ile ngora ya Nyamira go ikaboniga asemia ekerongo kiye masemia Nyamira ya temire nanda barayi baito batemire otwabwate governor oyo timokiro kurukwa Nyagarama John Nyagarama na temeta sarenge kunyara drebono iga umu governor itoro Ramos Nyaribo nerengo temare kiagera ritangeri nchirari bwaterete igo bono there is opportunities ase kerengo kiye masemia abatoko tebanga bamintu toikire 60% lakini rende ntobwate ribaga rinene yabene iryo gukorera umuntu Nyamira county emeremo koreta chigasi na also ko improve amangana ye chinyagitari chetu twende bono bogetutu masaba na kieroro ja magenderero asemia ketoteno ne miaka ikomia devolution na kiro ja magenda se ebunge ya kitutu masaba bogetutu masaba naende mbia mona soko okomboriri swali eryo inje buno muiboro bogetutu masaba nkwanere ncha somo nyena se ekina akorera sensemo yane manyago cheranga ngaibo getutu masabere nyasaya gankonya ngaiboru bogetutu nyabioto imeyamanga ward ngasome primary ya Morako secondary school ngamanya gukorore secondary ya Sameta nyasaya gankonya akambwato koboko na inche nkabyoka ngacha ekerona soka ngacha kikombe gekuruku Walter Omwenga Foundation ekiombe kiarete tabasayamo bakore chisukuru batabwati kinde bagokora nkabasominga kibakoiranio koboko gochia se community bani ngakitogo konya bari abantu bari batokiniri chinka cheito giving back to the society lakini mheshimiwa nyuma tutara ikasali gwakorire kurande bingu una genda libono neba mnatari kerugo chikoboli gosekero kurarigere bune fota yage bugetutu masaba ngakiro development era sensemeli abarayi baregeti bono yo kurubuge tutu masaba ekero barenge kuri gichikura cha 2017 ubarwete ira batoroseri chipara barwete ira batokineri chinyagitari barwete ira batokonyera basaye nebiyombe byaito naende bakaruwe ira nga uchumi yaito yabuge tutu masaba nechisemi cheito goitera se CDF nchimukiwe lakini bono rende goikerase tuikaranse terero binte bimbira korekana bone kero toko nonyo mwarimu ekerago kore scorecard we evaluate mwanafunzi amangana aria amosomeri gocha anyoro umwana uri tara perform ke buna korengani no gosemeri kwa ekore abagetutu bamasaba mbirero bare ekiagera chi promise chiri chia rwetu njira irekerano ingige koirera amagenda atari gokorekana ekiachibesio jinjirororo na baraimbaroro ingige koirera kolengana ibirengere byao magenda atari gokorekana aneno na sorgongo rwetu rogusi mbia mono sana tingo kwanera abarayi bari baregetinga ingige kogera getarakorera ekiagera tinja se timu yabo igonda kwanera se team sensemo yani buno murai na experience kirina anyore korachi organization nebiyombe binene bitari biyege serikali ensengima amagendero koba nonye to chakire nyumba ekero mugaka bwato mubango bwo gukinie nkayaye
umubango yo gwikaya kwane no munginoyi oyoro mukonyoyi amangana ya gwikaya kwane n'abana baye igoro nga kienke yabego kina naba amatega igakobwate kananga mipango kyabegete ekaro bakwanire bamanye kubwatera namo umugusiga atebete nga ngubemu njanya kwenda roje lakini nkwanira mangana y'uburayi bwabo gitutu masaba igona cyakira ko tabanga ki asamarorama yatari amambia where there is no vision abantu babo cyandika igobono ntebenga uburayi ubutari koreto mu gitutu bwensi yamo ai karansa SMS ekiagera mu gitutu masaba tubwate chiword sita word ya yosima amaganiaye tari ara word ya yerigo mebwate word ya gachuba amaganiaye tari ara word ya kemerebwate ose yamanga igobono inchebuno murai Nyasaya isago nkonya abantu bangeri bageri yoko barabu no mujumbe igongo chiko make sure ngana ikaransire n'abantu bagesima abantu bamagombo berigoma bagachuba bakemera bamanga amagani yabo toyakwanire naende toya bange kwa pamoja igo timba sakoreta amache kero batagete para timba retere stime kere stime rororo batagete kunyiri eji wono priorities ngo chitoro ikororo mwishimiwa omanju murire hono igwete na lero nigo tole na Walter Balozi Omwenga amakworo oyo kurigero kyobo chumbe asensemo ya Kitutu Masaba account ya mire go nabo gotomeka engeli kyago siriboli yawo gwetera se namba iyira se skin ya igura bwende anyarka gotoerera mono mwishimiwa enkwira na torite na somo kegende tumakwirana autotaina kwarabe na boko nyana kwa beira se leadership go sase birugo ao autotainga ki performance yao erona kyonyeroje akeyo tetora na somo boko kegende to kwirana autotebi igoro yeringaneri bien monos Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omuliyeri lyabwe televishoni ya Ndizi TV vono nabukura ly'ubunchorya bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abaligeri lyakurwa chikaunti isano na ibire ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine nobwatu muchando bwa maiso gose nomanyetundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nige kurupo karali bwensi bukuruwa lya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero ecyukobara enyomba yo gukorera ukobara wose theater yekerero boyo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwego muno ngokora bale laser treatment na corneal transplant boyo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabaruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena ku C Stadium nabuko bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mu marakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi
Mbemano mwanju muri akarondereta kubwati moroberi oyoiga neneka tukwanira siasa namagendero ime na isiko ya gusia karori tukurera tubwate amagani ituyo kurukwa Balozi Omwenga kurujinsa majicha kitutu masaba Omwenga nara ukubona ki Omwenga tiangara to biya naro oso agati etote ngero kyo kolyase ebunge ya kitutu masaba mbia mono sana mbia mono seri swari rigia na uyobori ri swari ri tigamwira ni mbia mono una nacha akakoteba sema ri tonkuruku mheshimiwa Walter Balozi Omwenga makworo ekero nkoriya nekero kyobo jumbe bwabo getutu masaba inse ye chama yekorokucha kya UPA esaiga yomugusi iwete ndi akurigero kyobo chumbe bono numo chumbe ne bombo chumba kuria county ya Nyamira bungeri ya kitutu masaba umeshimiwa nabona nyana kwara beire ase aborai asigete kisekta ngakikwanya reko gukora sensemeyo mbia mono sana seribori ria origi yomoraria na nyare kura tari nonye chisekta chioka lakini nabere iboigo na nyore ribaga riokora aba Kenya kuitira chi department awao chi sector awao karona arengo mwanafunzi na arenge student leader karona arenge nse ya isiko na tenenere to aba Kenya na ndetari aba gusiboka aba Kenya bari chinse chesiko abana baito be county ya Nyamira nabarabumba nchorete nkabatenenera kuno munyakerobo wabana bakorwa ase county ya Nyamira na usi yetu igo ngakina korego ngakina nyarire okora ase chi ebiro chi position ye kinanyore na diriswari ryao ekirenge kenene kyumurai no kumanya magani y'abantu baye ngaibare number 1 iginto gya kabere ekirenga ekenene kyumurai no kumanyanga ngai abantu baye babwenerete koba tari asebare usase batagete kogenda yaya ngai babwenerete koba ekina kiekerenge kenene kyumurai tote for example tuirenga kwa hirwe gutinenera a cooperation gete a vision yomurai is no kurigereringa ki organization yeye totebe bose bono buna Ndizi TV ase myake gocha 5 ya mambi Ndizi TV ngakinko koranye kinie toigorera mabaga yechigasi toigorera frequency igwekane paka nonya America Ndizi TV ayuna aramararo ekero tu amanyira amaroro ayitwa ya bekire tumanye koranga inkigeta kire gochamo so that toikirania amaroro namagani ari tubwate asegokinia TVA yaito ekina nyarero gokora na kinirie byombe na kinirie organizations naba Kenya bari bangiriri bagari okubara nabatigire asagaya kubwabuna nabanyorete bono umuntu nanyare kubona ki ingi kiagara tokage okangusogokia se obochumbe otari digero kende gyonse se county Nyamira okagenda kuri obochumbe biya mono sana riswari rigia sana ngachake foundation kuruku Walter Omwenga okonya abantu batari kwenyara na bariya babugata maganyanse cyabataka ne abaoraka ne cintakana na batakanwa abana banyaruka abanyi ne byombe byabanyina abantu babugata oborema twarenge kubarigiria birogo byechi wheelchair namangana amange ekiombe kegyacha gitu mwaka o 2010 na 2022 ekero tuarenge okonya banta baba mintu tugachakera bugetutu masaba tugache county yaito ya Nyamira na gusiengima tukanyora magani gara manene ntarenge kunyara gwikera ninje gwika lakini natemeta asenkunyara abantu ba mintu baba bugetutu masaba baguchamo bakomboria ya Balozi onye kogo koraya na ende nturako emeremo nkwarenge gwanja oiche toko emesigo rega esenginjo toroche no mumuromo sawo mokore eri akabeike iruri ichoke neri ensae eri bwate chinguru bagante binchi toko bekereri ichoki ochake gotoremere mechipara oteremere chimetaro ogendera gokore gasi yo gwachakire
tokomende chinguru igona ko gote na abantu batete na ya kwakorire na bago gusuki onyaro ko muchumbo onyaro gukora emirimo. Yes. Igotari ahengwa bate kerengera ligo chikuburi kero kende gyonzi ase county ya Nyamira. Ekero twachagete kiombeke 2010 Brighton. Abantu abange nabo bakagete ngangutene nande chikura 2013. Lakini bakanyoranga ya ekirenga kiane kiarenge gukora abantu babo getutu emirimo. Koira ni okoboko guchase community. 2017 yegaika. Bono bagateba rero this time around yaro umusawo yonko imukari. Lakini rende bakanyoranga ekinkiarenge kirenga kiane number 1. Baba ono bakacha bakanga approach bakantebono monene toroche nga kwa isanire inchoto korere mirimo bono ngoro kuore Walter Balozi Omwenga makwora kino bono njiri italiana ngora bekere mo stadia Balozi Balozi ngakirijete italia eriororera gose nigo kwa etwe une ambassador ngakiriteria orijete erieteri Balozi ase chigasi chichonsi nabere gingo korera abantu baminto yona arengo mutumwa Balozi no mutumwa bwense lakini bono nche ona arengo mutumwa bwabana inchi ekero babwata magani batayete ekiagera ninche narengo murayobo igo bagoteba nga Balozi gendo tokorereki otorigiria mangana kero narenge nse ya isiku ninche narenge kuba link na ne embassy yeto ya Washington bono bakangerieteri bono kuruoro bagantebi aye kururero twakubakire nganayo murai oito togotoma igobone kero bantu medogocha gusiga igasaba abagetutu baminto nkabo musomba bwa bantu igobone rieterio kama gori change ukaruka Balozi karuku Balozi igondire kebande igomwanji muri kwigure na Balozi riajete ni gare ngo mutumwa mpaka agaje guchenjiri rieterio no rire kebande igona ndi nabo rira basetebe Balozi no rire kabisa ono ekero gwathe na bantu bagotebire na ochukuburi kero kibo chumba se ebunge ya Masaba kitutu Masaba ngakiurete ringaneri mbia mono muraria seri swali rigia abarai no burai nyasaye okurwa ekiaro osekorigire no nyasa bana ba Israeli nyasaye garangereti Musa ekera arenge roro akamotabi Musa igonta getengo tome ochigotoria ba Israeli abana bane koru Egypt Musa akatebi nyasaye yaya nchitin manyeti igombwa to botaba timanyeti gokwana lakini akamotebia tari ayo gokwana abekire mu muromi na Aaron na musubati omino bakoganyete Miriam bakoganyete igongo kwana goetera asore ayekwa baeresa baru amangana saba na inchi ringani riri oburayi bwabo getutu Masaba ekirero ky'abantu babo getutu yaikeire ase nyasaye bambodirie ntenene mbarae una Musa nonye kindu mwisho musinini nonye omuchorio Yese ekero Samuel atometunga gendo mucho Yese oba kumurayo ramaguta oja kobo muruoti abamura bagacha mabambo kabisa bakamanya gutayabanga yaya asaba muraba ondeta iyo akamanya buburi mu muronde naro okana nga yaya omwisho karegeti korisia yakorukunga Walter Balozi Omwenga bono na ninche nero yo ekero muraya gasoki buna gwate abega indire munda matena Balozi ni project usi Balozi ni geso kiribena chiko tokonya ahinore project ya Kitutu Masaba bugitutu Masaba iri ni riswari rigia umurari naende nabere tubutwabura ni ekene nganga ikire onyembe project igasi na chage to mwaka 2010 anganari na bete project omundange kibese tokonya abantu baitu babugitutu Masaba lakini bono igase ya ikire ni manyeta abantu bari batari kubwaterana na sera cyane nabo bara basagotebanga yayo yune project lakini rende umanyete no nyaba gusiba gotebana ngaki mulio wachura au muzui ngombe kunywa maji ng'ombe kerero roje egioto na kenya ko buga eriogiri egioto ndigo tanga ngombe kunywa maji eriogiri egioto ndigo tanga ngombe kunywa maji ubona abagetutu ba minto nto basagotegerera mariogiri egioto ikirenga gaitonto ke manyete emechando ya itonto ye manyete na ende ntubwateri chibu akitogo chiko konya bogetutu ya ito ya Masaba ne county ya ito ya Nyamira inse ye chama cha UPA ekikereme ya Azimio tokonya toruse dia bantu baitorochi bono Balozi otebirtari project ya Kitutu Masaba kurende chibes cha jiremesa chigo te Balozi na ya tigero mondo ekirogo achi asuke bosio Balozi na kolegente mbige mona seri swari eri chibese chikero chigocha yongo sabanga chige chira abantu babo getutu Masaba bari bambore tintenene barabuboka barachikorera emeremo korwago
bamanya korora ngaki bagokora lakini ase chibese echo igo togocha kuchikorera egasi kero twasoire parliament chitariki 9 mwezi wa 8 omwaka oyo igo 2022 ekiagera onye ne chibese bese nchiyo ntararora kiagera nagotebia ase nasomerete enze yagumbu igo narore chibese paka chirerangie ngao igo bono kitari gento kerantenenie korwa ase gokorera abantu bamintebe. Balozi otebire ni gachagete kiombe kia omwaka bujiri 2010 oikaboniga ingakiora abagetutu masaba ngakibara afiri na ya tuisuko mwali baga na bakogerera bosio minto kigwakorera sense meli montara ende goikaboniga no producer itera arwa ende bakali bogetutu erigeri tena Balozi na korete ndiga antu amote mbiya mono sana ekerenge kenene kero twachagete kiombe kia Walter Omwenga Foundation no gokonya abantu babwata oborema twarure chi wheelchair wetanie mieyemo inse ye kiombe kia Walter Omwenga Foundation ekiombeke members baye igo barabasaye bakorere chi sukuru batabwati gasi na inche kero togo koregasi igo nkoba empower taringango bakana igo nkoba empower kirikiganiri oye ne chi wheelchair na barigeri chi wheelchair ne chi bese chiane na ba bairera abantu babwato barema onye no mungi no moraka ogotwerwa usomuntu obwato bokon obotaka ekiene igonko bagorera mabati bagenda batiringe esike twariya abanyina bekanisa bose bekiombe community nabagaka batobekera chigito abanyina boma ekiagera slogan yane yerenga obombo bwaito na buchinguru chaito twagachire chinyomba kuruma tunwa erime ya gesima twarure chiwili cha gachuba ikinyorukia ward ya gachuba twarure chiwili cha kemera twachire manga twachire magombo igonga ase chinguru chaito chigete na endo murarin kobeke buyaiga ntoraikira keroyo mesengi nchamagani ari iguru lakini ase chinguru chaito chigete tumejaribu abantu baramunga kibafire tioroje tuswake wikalia ngakino na bantu bendera bokumanyana ki abantu kwabakonyire engera ngi kwabakonyire buna nateba twakonyira se chinguru cheito chikerete na kibago teba ngatiga tokomende chinguru okore gasi yeye kiagera turuche no musao mokore no bwate chinguru engincha bana inchi bafileti baminto buna ewichi wiki echi ibere chiarete gotware ngo bogwendo no twachieta sichi abana batie tuchintakana baiburi babo bagasira emyaka yaerere babwatubo emechande menene igo kero twachie tororo tukaire endagera tukaira marangeti tukaira chi mattress tukaira nechi ebintu ndagera nebintu bagutumia ekenyoro kiabo gwendo genda orobono iga obayire tia mariga bagateba nga omugambi ntuntwanya koro mugambi ochorire gusota chorire ogocha pake kenyoro ekigeito igo bono karo kombori igo tinko nyara koiranerie senginjo abantu barakwiranirie n'abantu barangiranirie nende n'abantu barambekera max batebana ngaki umweshimiwa Walter Balozi Omwenga nachitega ngonya tomabare ngonya ratore bakobori ono bogetutu masaba ne constituency nene asikenya totebe etakiri kubaganu kabiri na nene kabisa sero gongorwa gusi oroje okoboko nenoko nagukorira no na magendera tari gokorekana sense meri nagukorira ngobona troji bogetutu nene nere ngoirire bunesa aliere nene none chibasigo tomu nchigo isana korae constituency ngima eyune yemo yesababu amagendero turate arabe nga abeira makongu gokora lakini rende umuraria ekero muraya atenenire arure ira gukia saba na inchi na intu okosemeri waito buna bana inchi kiagera tinda achoro kubo mujumi ogosemeri waito kupuno mwana inchi ekero muraye for example toire para ya manga mutemo mwamu ekera goteba ngepare nebe ekirenga kianeke nene kyogotenena kurigie kerogeke nto expected korora nangaki amayeno murayo yo otemi nto expected ko ibunge epara obore mibwaito bwechae bwabo getutu masaba na nyamira na gusiengima bogo kwaneru ime ya bunge ngankige kogera umuremi ogusi akurire kile ya siringi 15 ose 17 awo muremi onyeri akurire kile yemo ose ni siringi 60 paka 65 nto tagete ko ibu murai
ikiagera no nyomo gusiga gotebanga chiombe ne chianyake moyo nyariso riomo omuraria okumbe riso iga igokonyora chiombe chiasoke gukurugweri na kitogo tebanga igototageta barai bare not only visionary babwata amaramo amambia lakini umurai okonyara gutenena go defend abantu baye babo gitutuma sabana nyamira enginjo twarocho mweshimiwa George Moseti anyona arenge gotenena bunge oborerie chae yabo gitutuma saba ataracha koreta second liberation eyamangana yebyame ebindi ebuna bwo borai ntaete koira ni bunge omurayo gukwana amagani y'abantu baye nemechando babwa hona abana toje twabuliswa liga umweshimiwa anene abaraya bana mbali babe irororo ngoteba baraya gwakwanire lakini mbago kabaya ikira ingiye kogera ekero umuntu acholiru agochubwe batagwikirania eyendo na akorere ekero ngoetase abantu ngukwania abantu nakuri kusaba bambwate syokoboko ekero geke togetare iyo naende nkubasaba bango omonto oyomo ekiagera bunge na ninche nintagete komanyanga ekera abagambe bayikirororo mbengento kieke bagochi barora kiabasieka amaiso kiabasieka emenwa basinyugo kwana igoro yama amagani y'abantu baye ubona asengo eta ewodi ya manga kemera gachuba rigoma magombo gesima ngoba borinde nanga ki ingomo ntoyomo kingo jago ikabungenzi yugo kwana okoirania mangana wochaga ikiagera na inchi ninsinyiri naende kina kiegente getanga nintaita gokorekera na ikirega lakini according ne study ya gwa korire ingiroje ingiye kogera baraiba ikabakira naya abantu mbakwegene na ayogo kwana no chikokira osena bogo chikokwana nabo chikoba eliogiri abasebunge abagetutu bamasabo murari mbamanyete number 1 obore munimbwate number 2 nimanyeta magania itubuno mugetutu ngayare ekiagera ngoteba bare oburwaire ngeso mubore nimanyete ngaitokwatiwa ngaitokurumwa nimanyete ngakiaba abayiburi baguchandika kuri iki school fees cy'abana nimanyete ngakiabantu baito bakure senginje tutabwati kinyagitari kingi yakire functional ekiagera onye uchumi ya Kenya kego kigokina wikatotware kinyagitari kikurwari abantu baito uchumi yabo getutu masabonye kego kigokina wika kipara cheito chigorwe kibekwe lami road networks ekiagera to go expect umontaru miruka chako kore biasara manga arete chi uchu ebinta chako ni manga usache ko ura kurumanga onye para ya manga mutemo mwa muteri gweteka onye para ya kemera amabuku teri gweteka onye chipara cheito chirigo mama gombo gachuba kemera nchiri gweteka igo kuikomura yabenga obekre priorities chintangani ase amangana yechipara chinyagitari chisemi noboremi my manifesto yane no ekurivolve wetrase ebintebi ekiagera uyu noro musingi oboge tutumasaba uyu noro musingi uchumi bwaboge tutumasaba abarayi bande obarabaya gochenga kiya matanga na gosera abantoro ntotagiti gosera abanta samatanga kibese ikitoko sia samatanga tigatuchibeka se chinyagitari toke ya matanga so that abantu baito banyoro burwairi no bobwenia obuya na endesa konyarekana bwabusa yekera batsa abarayi bagucha narora abarayi bagusera abanta samatanga iwongo kumya umurai to choriri gosera abanta se matanga umurai ga choriri korosi chinyagitari toke ya matanga na makweri y'abantu baito bono toirere na gwachori rero ko umuchumbe okitutu masaba boniga ekero gwachori ko ba umuchumbe ngakira cyo kore mto differently erinde gwachivu chigoli mbiye mama ningani eri ochigoli ngana ni ekero twachiro mutimo komokei break ya kege daika yamo ende tumakwera no ngirane ringa kyo chigokore bintu different ekero kwa bero muchumbe se gwachori ko umuchumbe ende gwikera chigoli chao torando mutimo komokei ya asante
bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigeriya kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe oburimi n'obonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo Kenya ngima kwimokerera iguru oburimi n'obonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro ryagusi chiamate chiria chiaisanikirie n'endagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigere yakonye tutayenda umutimo kontu agotebingo cyo turi no yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yake omwancho murigere yabono tiganda koira mpaka asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koiroro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobasogos obulemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na ibere nechidegeka 15 Ndizi TV obwansu bwomogusi Majumuriria nigo twendete kumurekera mang'ana siasa namagenderero imena isiko ya gusiekera turi nomagani itu Balozi Walter Balozi Omwenga makworo oyugori ekero kyobochumbe ase ebunge ya Kitutu Masaba county niri ya Nyamire keraendete kwerera mono na raria ya gukorera aba Kitutu Masaba kero bamwiriri bagakobo mochumba abo ase gitariki jirigo somotienyi gotano gatatu umwaka oyo iga ribot jigotoikera nerina abantu batano nigo banyare gosiri obogima bwabo osenigo basiri obogima bwabo emambi yabono kubwatikana n'umubasukano gwepara oyokorekana ase ensemeri ya Nyakome epara nene ya Kisi Nyamira Highway kurundi Steve nigo toboto mama gombaito gochiase family ya siriri amate yabo mushimiwa ensemeri y'abantu basiri bantu batano basiri obogima bwabo ensemeri ya Nyakome nabokora runo na magombabo tumayiko ndra kuchibosyo mbiyamo no muraria amang'ana ya igankunira sengenjo ya bene ekiagera Nyakome nonka hapo ni nyumbani naende yontaite koira ribageri ya bene kurwa magombane ase chifamili chaba basiririwe pole sana kiagera hapo ni nyumbani igayo agunenka nkayere nyabyoto itiga Nyakome ne chita inye asogotara ubona sabantu mwasiririwe tunasema poleni sana kifamili chiatiga ire no burorobo nene unkurwa magomba manene nabantu bankaba Nyakome gawu pole sana na igura mang'anaya naende nayanyorera sengenjo yo burorobo nene lakini rende utoko mutigera Nyasaye tubwera onsi iyo na inchi kinkoruga iga wikangende mbwaterane n'abantu baminta abanyorere kiranye kekeruro asogosiria abanju bamwabo
Mbi manente to mama gomba ito koru ase studio bon mambi asijia mate janya jigo siria ba mwaba na bali banyara chingoma nigo to ko basabero ko bwena kwa bango koru ase studio ito ya Ndizi TV bon mashime karo to kwera na sense me ito kumrekana mangana siasa namagendero na ko bona kinga kia bantu bono ngaki wachoro ko mu chumbe ogetutu masaba ngaki wochi gukora bintu buya erinda bantu abakwegene nango ikirani ura magani yao ya getutu masaba mbuya mono muraria egen tontaete ko koinyoria ekere mbure gotua amarenkwe nko ingare dalili ya mvua ni mawingu abantu babo gitutu n'abantu abangaini abantu ba minto be constituency yabo gitutu n'abantu bamanyete ngai bakorwa naende ngai bagokia abantu babo gitutu mbamanyete amagani yabo ase oburai nase abarai eginto abantu bago gitutu bago kigutumia engakiye esenge nchukuru karabarai mbaga kageire nga igo bakoba Naomi bamanya kumanya ko choro ko babarai abagetutu barorere consequences yani amaakwa agoche kertoko chora baraye senginjo bare Naomi bono igaba getutu bamasaba igo bagotumye gento gekorokunga track record amakoro yomuntu omwana oyo koroku Walter Balozi Omwenga sobo ngai yaiboire ogukina kwa yanga kikore naende kerakinire Nyasaye amokonyire inkia koreira abantu ba mintu. That is the track record. Niga sia irunkeyo osobora ya irubokeo inkyo mwana yanyarire gukora. Number 2 omurayi oyo ekiagera ntu achora barayi kwetera sama abiranga baburi kinga kikinyinge na kiege kogera tokorera bono ye bono kirakogera kubona mwishimwa ki wachori bono to gwasumura bono mochumbe ogitutuma sabore na kira cyokora ebinde byukiranie kigori cya asebungeri bas mugusia gatebanga ki ngubemo njanya kuira ngombe roche naende slogan yane igirenga obomo bwaito nabwo chinguru cyaito gasi yetindi gochigo chaka goya koranje bweka ekenege sange kiagera ntumuntu erineri tengo tobwate tokorema gochenja bugetutu yona gotebiga my tichi committee cyane Kemera ward Manga ward Magombo ward Gachuba ward Rigoma ward Gesima ward igombwate chi committee togochigo ikaransanse tokorege ntuge korokunga prioritize to prioritizing amagania manene y'abantu bagesima mayari amagania manene y'abantu bakemera Magombo Manga Rigoma chiknaga chik ward ye chichonzi ngayare to ikaransa SMS tokora tobange amangana a CDF kero to abangira amangana ayo tomanya go chaka egento gekoroku implementation we must evaluate lakini yitari gasingo chikokoranje bweka uyikankore ne team eye yangeire yambwatira okoboko yangeire ribaga kubara to make sure nga tuachipara cheito tuachirere ebintu mbire under the Constituency Development Fund CDF ebintu mbire under devolved system of county government ebintu magendero nare ye county eyue kogeranchi kubwatira na gokorega sinaba MCA bachorirwe chi ward yechi tokorega siamo number 2 nebintu mbire chi projects go se development nere ere under the national government eserekari ya yoro asaba na inchi bagontuma inchiko baboreria mangana ayo parliament igo bono ekero kombori nga kingo kora nikirania magani yae taringa neri chibumbwatega echinechi otokobwaterana kurwa ba MCA kuru governor ye county kuru na inche kwende kiti kyane gya CDF na finally kuru national government ebintu bire national government wekange ndentene nemesa ya bunge mbiboreria abagetutu ba minto na inche mbunsa kore ebintu biri kururugoro mbiretera abantu ba minto in terms of amagenderero so tingo deliver nche bweka
igongo deliver uchikobwatana n'abantu no mugetutu bwe constituency ya Masaba. Umeshimwa ngwera na turuturu na chiskuru nje bogetutu ne bachiskuru chinyinge inga kyoju goikerania mangana yikisemia sense melia mbara bagoteana no bale ime yomurubire Samuel Nyamali akurigero kyobwe musiasi bunga ya town ase Kitu Central agoteana no arena. I hope you have agreed that the Progressive Party of Kenya arama hiyo torch ndio chama chetu kwa muda sasa una omogusi oyene kia mankira gotoginere kia Progressive Party nara goteana UPA iko Asmio na UDA reloaded Unitarians omwabo chopsereti agoteana no ale aturigireti kabisa kuruchinse muchiri chana kuru agoteana mweshimiwa parosi gachibosio elindo konye abantu baboge tutu Masaba nara kurukuna afusiano de Bill Will agoteana upa ngobuli ali swali na upa nero ngoikatora sense meya upa tochikora abule maswali nara kurukuna Susi Riruma White agoteana watching live from Kitutu Masaba orote best mweshimiwa onalepo parosi Omwenga abungati yabali bandete gutuma maboli abo na goteba namba ndete guturigererie wetera sense meli ya YouTube mwanchu muriele na nabo gutuma liboli lyao osena bo gutuma liboli lyae liroga kubuli mweshimiwa go Justice Studio karotore no mweshimiwa kuligero kya Kitutu Masaba bwa MP Kitutu Masaba County neli ya Nyamira mweshimiwa watebera ngo juru kubwatezi abande bajo kubwatezi Elikwenda kibunango ikeranore amaganiao ayugo chokwera bagetutu Masaba. Mugutu Masaba ni wajiskuru nyinge kweru CDF nkiye kumana CDF we yao eno yago ikera na abana banyo repasa libiye na iskuru cyakonyekira. Mbiya mono sana. Ekero togocha tugukwandira mangana yechisemi nechisukuru. Bogetutu Masaba. Neye moye constituency ya sokirie ose ya somirie abana abangaini abana bachire nkuma abana na batwarire kigasi kingiya tari Kenya oka tari Afrika ngima Bogetutu Masaba oyisoko inyora umwarimu ochoretwe koba awarded the Global Best Teacher Award no arwete Bogetutu Masaba umwarimu oria orosiri abasani ensengima umumeranire paka ba president ba America ba Britain bensengima igakurangira unero gocha kinse cyese gukwana approaching go chikorwa samangana yechisukuru nechisemi wikebe isiko yengencho twanyarire kora chibasari chisukuru nechisemi ma Bogetutu Masaba wikato chikoreta abashiriki bagotebanga those interested parties Bogetutu Masaba. Number 1 abana basomire chisukuru echi bare biroge bingao ime ya Kenya ime ya Afrika na ime ya asensengima America Europe Dubai igongo chakubarete meseyemo mbaborie nga kitogo kora toimo kichisukuru cheito egasi yomo tari gochikobe gasi yomo jumbe nga nchegasi yane no kuruchi basari egasi yane buna yomo jumbe no kurangiria abana bechisukuru echi bakore barechi omo president o African Union Organization of African Union igarwete Bogetutu Masaba omosike mwencha Ekiro mashimwa nanda abuna ngwera na tana ki gwatera banta bange mbarweta ari basome lakini nane Bogetutu Masaba nira maega asobotaka nge gwera rende ekwera na maega asobotaka na bara mbarweta senseme igo na chaka koteba igo moradia onye ngwantegerera bia asamarorama yatari abantu bagochandika abana aba na professionals ba Bogetutu Masaba mbaranyoro murai okobabwat okobariya reaching out ona okwaiwenga ekarona achagete Walter Omwenga Foundation ona achagete koirani okoboko ase community yani lakini bono professionals aba babwate abilities chinguru chowo kero monto gochenche primary school yae kero monto gochenche secondary school yae mbaranyora murai okurambari okoboko gochiase bare okubare tari kore bareta amugoka tari lazima bachamo lakini okubarambaria kobatebinga nintagete tokonye chisukuru chisemi cheito ekina kigento ngo chikorete kegeni buno mujumbe okitutu Masaba 2022 iyongo chikorambaria as a professionals ababaito abana baito bara America
abana baitu bare Britain abana baitu bare Dubai abana baitu bare Buganda obabwate obaburemere memenene chinse echi chesi kuna bwa barai tubwate chi surgeon kuruse itoga eke aria seba America obaoboire nande bwate chinguru chinene abana bwa abana ngocha koreta amo mbarete mesa batebi kuranje nkonye omujumbe utabwati amaroro yo koreta abantu bayamo una seito abantu bara America kuruseito obaetaneti 100 ekenyorokiane ekemera abantu bara orokurwa bara America kurworo obaetaneti 500 abana chinguru cy'abantu baito okirasa abana baito bono nari boria magojega Balozi ingigira irena Balozi yaganya ko bo muchumbe ubugitutu masaba amayakoreta abantu abamo ekyara na obere ku 2020 na bade foundation na bako waigera ingiatara atariko barambare riboniga indi bayandisa bariyemo ekiombe kya Omwenga Foundation bia mana seri borieri ekiombe kya Omwenga Foundation ekiombe kya retre abasani awawa gochamo kokonya ase enyenche chinguru chiri chinke mbwate bono iga na kinabere natenenirie keombeke ase myaka yonse gwetera sabasani bari abana gusiyengima tari constituency ya Nyamira gusiyengima nabonko egwe wheelchair omonto ntebi nyeire bugirango mate gwetera ase keombekiane nabonko egwe computer natebu nyeire West Mugirango gwetera ase keombekiane naende namanya konyora nonye chikabira chinga bantebinga kibira ntubwato muntu cyande getoro gwetera ase keombekiao tokobere mangana onya bana bantu nabantu bayisiko bagotoha kigasi tokore sembusa abana baito banka hivyo tumeanza safari ya kuleta watu wetu pamoja tuachakire safari yo koreta abantu baitambo egintu gyokango sabankeringa nyegu chinguru buno murai bwe constituency ya bugitutu masaba ekera abantu ngotomwa na inchi nari ngotomeka bago tebanga yaya oyo no murai yoito bw'abantu nabago tukwanira on behalf yabagitutu bamasaba bono bantu menga genda bongera sotoretere bintu genda buganda toretere bintu turigeri chigasi cy'abana baito Dubai gose Qatar lakini kibe chigasi chingia ekina kigyokango sabanga bamente chinguru nkorera abantu bamente amache nabwato bakongwa sorgongoro usino nyimbra kegotua ngakiarura kwa address echallenge ya maje ime yorgongoro county tutebe county ya Nyamira anene mnara board naki amache naro nabwato bakongu no nyimbra kegotua asinsito ya gusi county to ya gusi ngakiwo kwa address shide ya maje mbiya mono moradia nko ndo mugano ose omubwekano bwense ya Dubai nense erege tare iguru lakini bono ogenda origereri Dubai nonye babwata maguta it is one of the most developed countries in the world nonye barege tare iguru igo babekire systems babwata mache 24 hours babekire systems bakiniri uchumi yabo amache enyencho togo chikoya kwanera nese nema igoro ya ngakitogo kunya ebisima chibohol tari ebisima ebibyansa chibohol se Italia ntubwate catchment ya machi naende yachage tukare sana lakini igache gasira yona era netororo kareta chipipe tokarosie tangi tokabeka chipipe echo chire para kogenda bona abantu baminto bako soka parega batacha machi ekine gento kiranyare gokoreka nebinyore binge kukunya ebisima abarai baito mbagendere gokora igasi lakini iyo negasi tobwente gokora in large scale ebisima biri bikogenda bitari kuoma tomanye kubeka chipipe tobe kubeka chi station abantu bagocha batacha machi para nobo soko bonene ekero Kenya bono gekero tubwata mangana a devolved government abantu baito bagendere tokorera igoro ya machi iwo inje buno murai amangana ya machi igare ase nkoro yane ukunye bisima tobeke chi pipe echi para kogenda chikore kwende so that abantu baito banyora machi nkorere ngoteba igasa igoro ya machi ntubwate damu ye yaito ya retre siasa igiri bunyunyu igiri me yabo tutu masaba damu ya retre siasa bantu baito mbari konyora machi ko itra se damu ekenege ntabara ito bwenda go chamo tobe tutige pride yaito ai gogote damu yeche go se tutakitie
edamu neroro it is already there abantu baito mbaroro no goikaransa n'abantu baito ko baboringa ngakimwaganeti amachaya akonya abantu bamindu ekiagera togocha tingocha mwao Brighton nchake kubeke kokore ibintu gose ko gwatenyasi ntaraikaransa naye nkwane naye nkuburi ontosemani ongeribaga na injengo taibinga kigegente kekego chokonya abantu baito abantu babo bonyunyu mbarayikaransi gunse participation is the key to progressive agenda in any community. Bono tuenda sense moyo jipara kego nara kubona ki para ya manga motemo mwamu ya berki ukwanwa ama tukamanga nigo ya berki ko chanda bamenyi bense mal inkia bara yaba batari kutigira batari kubekira differences cha bensemo bara asugume serikali nyarage kirani amagendra sense meyo omorarinta etonga bere nande ntate gusaba kwabera so umubori uyobori riswari eryo para ya manga motemo mwamu tinta getito yakorera siasa abantu bamango babwato burunekeriria ndekenene esengenche pareye kuruyanyona arengo mujumbe mumanyi botie nagacha tukamanya konyora ukioma mwenje ukioma umweshimiwa nyambati agacha tukamanya konyora umweshimiwa Timothy Bosire bono igo tubwato umweshimiwa koro kushadra kamose para ya manga yabereke gutumiwa buneke fag yoko kore siasa nani yeba kilomita 15 cyo kilomita 15 cyo nona akinerete manga ona somete primary ya murako amanto bamanga n'abantu bamindu emechando babwate manga agaria nege ntonta tagete gukwanira ase siasa obororo bwate obore igoromono nande bagankani si pareye toye korra siasa bagante bincho aye pareye no yemanyete igano gwakinira incho pareye yonye yasinyire togo koekero iki kyobo jumbe chimilioni chichi kuirunga n'aba China bairu aba China babere already babere compensated pare taracha oiche onye yabasinyire incho toimokia makombe na magena tutake wetichere para yetu we cannot continue to politicize chipara cheito chiabo getutu masaba manga motemo amwamu included kiagere para eri ya manga motemo amwamu manga bune town nero ya renge ntangani nyamire ngima nyamire taraba formed nero ya bwate factory ntangani yokorosie megati onyi para ya manga yoka neigurwe angabono town ya manga ya rosiri chigasi job opportunities abana baito bacha igaria anga central bank ya chiregaria wetera sobura yobuye lakini abarayo bagocha manga bakorere pareri siasa chikurekero chiaere bamanya gokoraki bamanya gusira ngobono totena pare ni getenete sali ya siasa tinta gitinkwanire kiagera igo bagochenga kia siasa bakwanire pareri siasa kero yaere bebe pare aye bono buno mujumbe gose buyo kurigero kyo bujumba sikitutu masaba ngakyo kwa banda abansemeye manga gosemeria buno sikuru kero ikena boko bakonya ningo tabye gentekemo omoeshimiwa ore bororobono iga our current member of parliament sits in the committee ya mangana yechipara Kenya ngima nero ikaransa tase committee bono nabo tokweboria maswali ya mangi ogosemeri kwane ntaite gotabia abantu baminto babugitutu masaba na ende barache bambori timanye tinki kegenderete iguru ye para ya manga ekiaro mweshimiwa Bosire ngotebarenga naye sugumete paka igaikase yarenge gochikosoke chake korosibu chifaili chitima tenga ichi achiete bono iga na ikaransire n'abaheshimiwa barenge abajumbe babo getutu masaba na isire kubayikira bonse ngosaba number 1 ngosaba ogoseseni gukwabo bange amaseseni yabo mbori kero iki kyabo jumbe tutu masaba na akwane no mheshimiwa Timothy Bosire na akwane no mheshimiwa Mwancho Kioma na akwane no mheshimiwa Walter Nyambati Timbwato mukutano nere na nkori gienda bashimwe abuya naroro abarayi aba ngyo gonya bande pare mheshimiwa igonko baboringa amagoso ye pare ngayere then once na manyiro bokongu bwa ngayibore ekerongo so abune member of parliament manye exactly nga omweshimiwa Timothy Bosire nga yatigerete pare omweshimiwa Yororo nga yamusinyeire korwora ekyagere kero na manyiro bokongu nga ibore manye konyara ko yetaboki igoti nkorweira bono iga ntara manya nga bokongu nga kinga ibakorete bokongu koramanya ekyagere tindi korweira ntanyare ko ikerani asentari go ikerani ngotebya abantu baminto ingariba ganchikuri ya machibu para ya manga ngo sababa ge tutu baminto abantu baminto bamanga bangeribaga
nchikurigia machibu nara wateana mheshimiwa unayosema ni kweli twabatebiri obuyabwa kitutu masaba abagitutu baito tiga tobe amo bogitutu yaito etware oborabu yakurukune Imelda Kombo agoteana tugokwani mheshimiwa akurigiritu ya kabisa agoteana na maene ogokwa Clinton and engineer Philip Nyamali agoteani go batugiritu ya korwa sensemeli ya Nakuru agoteana no bali me yumuroberio ande bagoteana mbia mono gochiaso mheshimiwa sogo ikana kwerera mono amangana abogetutu na ndinkyorengeto jokorera abogetutu ekabara kweli baga kwa mochumbe obo mheshimiwa kartu kuribo getutu masaba etoko chikurigire na omobunge ni gakwegwe tamwe ya mona emanyere komekana na one term asense meli ani go propeta kwa uru mochumbe okoba one term go strategy ya onerelie koba sobo chumbe waktu masaba Brighton tigango tabie gentekemo omurai taringa nechi tamwire ngoko chikoegwa inje buno murai omweshimiwa Walter Balozi Omwenga makworo egentongo saba neringa abagetutu baminto bange chingurumba korere gasi ekero naba korere gasi escorecard yane nyetereke mesa igoro ekero mwana asiekire skuru achirenka yakorete report card yae ndete report card yane inkitwa korera samangana yechi para ndete report card yane inkitwa korera samangana yechi nyagitari ndete report card yane inkitwa korera samangana yechi skuru yechi sem na ende chi sem intutagete to chitigere ase basari yoka amangana education ntutagete to yakwanrenga ekera abana abatwa baire chi basari bakorere chi sukuru what next ekiagere kero kugenda mugondo kurema tari ngo gukurema kwasimeka chi endagera ekero yachakire komera kwayetiga gago kwagenda wika to bangenga ekero twaira abana baito chi basari ekera abana baito basomire nga kitoko nyara kuigura opportunities mbaya guchi basari bakore chi skuru na ende baira ne keore iga barigererane tina bayiburi abana bagoika turi gichinchera nga kitoko barigeria placement yechi gasi barunka gaiga na barabu bachiko kore gasi babe taxpayers bagwaka na ushuru eyego chagokonya kitutu masaba so ekezi swari kwamboringa igogo chikoba one time member of parliament usinga kimwe bango yane omubango one inche buna Walter Balozi Omwenga makworo nogo korero mugetutu egasi anene kana kubona mheshimiwa egenkwirira kirina no kero montaso iro bishote abuna inje ni ngore miaka 5 eyende ni ngo gojibosi ni ntakora magendero yeire ni magendero maega aira kwote birina no begite meroberi yabo emeroberi mbegete place okorero mugetutu egasi ekero na korire mbaretere escorecard yane barabuboka bantebinga mheshimiwa tutagete naenda for the second term uso mheshimiwa bone gasi yao kwa yekera nilibuna tuatagete bono riye bintu egento kendeke ngawe kenene omashimiwa ni gare asekia magia UPA na kiate bagia upa inki geko geroda ase upa otaso asekia magio DM sekia makende mwanjumbo ni ata kumanya mbuya mono sana muraria ekiama kya UPA ekege kurokunga United Progressive Alliance obomo bwa magenderero aito buno mugusi eye nesa igayo mugusi ekene kiama kyo mugusi no inyorete buya sana enga kiekero mugakanya chaya renge kuburi obo president inse ya chama ya Ford people for the first time chinguru kyo mugusi chikaiwe kana Kenya ngima na ikingo tebanga obo mubwo mugusi na buchinguru cheito UPA nesa iga yo mugusi omweshimo mutoraro kubona saige tera kora goseretwa enga kiora kwane kere agotene saige yembono yaji tera kora goseretwa ya kore goseretwa mbia mono sana ogosereta enyumba mutaraso enyumba wekira koro goseretwa na inche buno mweshimo Walter Balozi Omwenga kuri kero kibo jumbe bwabo getutu masaba esaige nona arenge kero twakorete ko yasereta omwisho mube na inche narenge nakiraneti umusumari bwo mweri incho member ntangani ko register buna a life member ya UPA ninje member ntangani wakana chibese cha nomination buna an aspiring member of parliament wa UPA ama risiti nonya bwate mubuko ga ige nyombe ya seretru ngorere goteba ya seretru twabekire mirangu twakire rangi incho onde bwensi okorigie keroge naba musio minto esaiga yo mugusi bono ya beire tayari tigato so imena intwe
na into tukwanira mang'ana ito ya gusi totebe na tari paro sibie kora se kia magia upabona se ebunga ya Kitutu Masaba tete kurigi kero kyo bochumbe kuro nsemeli na aro nando raga ni emuchukuru wanero mang'ana nomination se ticket enga kiroje mang'ana ticket ayuna mang'ana maya ekiagera demokrasi ke gutaka abantu baiche geti baiche mesa igoro kare amugusi kare gagatwarire nyam emeni aba murabaga akire kabisa aba murebebega bamanya gutena ne mesa igoro barwa ne emeni oyo kubwe emeni eyo rero kairu enyaruka no se merati nango nabo kubwe nyameni eyo lakini utabwetire ndenga kyokora barosi bono eri swali rinerigia ekiagera onde taiyo bono tingo chaka gosemera gintu getaiyo muntu taiyo orega bono ninchendo na kingo chirango taberia aba mugetutu ominto omugusi ominto ekiama UPA kere inse ya azimio ya Mkenya ekiagara bono murindo ndorocho mugusi nga yorochi na ende mugusi korukarengo tabarenga to na cha murindo ekiagara urabasa gukoiranana UPA ekire ime ya azimio la Mkenya ase amagania ito na intwe agoche gukwaneru moisonde wiki ya moya yaera ntwa assignia memorandum of understanding MOU ne chama ya Jubilee igobono UPA esaige yo mugusi ntubwata barayi baito structures of government structures of leadership to abekire systems nga key members bagosoa to abekire nga utaraso member utaraso echama echo inkigeta keire esaige kere kia meke kia chagete kia UPA na ekia magia dabu kia wamunyunyi nkia rogana wamunyo korana oirira meri ekero korigere neke ekingi tara irire meri usi usembaro mabigere meroberi muntu naro teba ngasaige konyora tiraseretu esaige bono ya seretu emeri nereye Mheshimiwa Walter Balozi Omwenga umumurege sora otari muobo otari kuriera njoke murero tumetoka inje bone gasi twachakire ine yo koiremeri abakoro batebete nangaki ekero kwa irwe gesire koiyerio mote to basa koiri chinsa inye koiyerio mote ira chinsa inye gotirie gesire ekero gochaka koiyerio motoria ewokutumia chitaika isarasini chioka igobona aba professionals baito bagusi abandu baito bagusi abarimu baito aba akiekura abana boda mama mboga egento togo chaka iga kobatebirero esaiga yo mugusi igekurukunga UPA tubwaterane tokorega siamo na intwekera aba muraba ikaranse temesa bagokora negotiation na into na rito kuboringa ki ndobwato mu muraito goro kumatiangi ndobwata aba murabaito esaiga ya ito dere na into toegetari ya ito balikiwa hospital onsiema wate anuali me yumururensa ya muroberio kwa na mangana siasa namagendero ate ambia mana so mwishimiwo kwani nande bwere siretiga bagitutu bono bamwe libaga karebu nyachua ya kurujinse mo chiamanga wodi ya manga ate anuali me ya umuroberi ogoki umono na mangano mwishimiwo akwande tigato tarire asichinse mo manga na intutura motebi mechando ya ito Alfred Momanyi kurujinse eragote anguru gachuba ne ward agote anere no ari me yomorobero atere nambuya mono kwarure birengera byao bono na intutiga tukoligererie batarire tarakire kenyoro mweshimiwa elinde tora nyure turako na turako inyure ototebi manifesto yao Winfred Momanyi Winfred Mokeira agote ana na inje kurujinse mo chichiri goma mweshimiwa na agokire mono kwa base studio na ando twereire na ande tiga ache botambe ase kenyoro ne tukwane emechando yetu tugwethira isaka onsiemo ateana na inje kurchinsa mo chiricha gisima ward ateana inje no na abairi me yumuroberio na agokire mono mweshimiwa aya aereire na ande toroje na aise koreta monjoro libogetutu na bogetutu yeito egosuka bosio mubolina ere ekero araire kerogo na tokonye buri gosenera gochikuirana akire una abandi bagukira oyite abantu bakubona gukira ngokaroro bono mweshimiwa kadurigiti kuchikokora exercise ya chire mono ngaki turakonde goro ya asmio Kenya kwanza amona oka ngakiroje siasa yegorero bia mono sana ngira ni riri swali riri omweri I think timati gusebwe Fredi oboje ose ninji gokira inche na kinere tobo komwo bonen ngakina mungina mama atarachi gusira nyasaye konyoro tokonyere twabiukire yo gukinero bokon nimbo manyete na kiekero nyasaye ankonyete na echagete koirania okoboko asa abantu bari batari kwenyara batari
ngabwato muinori igo abantu bagotebanga ngaingo cyo muinori anginore ngacha ngatebanga yonko babwato koboko igo bono tindeba naenda bagotebanga tibwe barorera igo bono rorera rwane tinda rweba naende tindi gochukurweba lakini rende nimbwata abantu kuna abantu kuna Winfrida enga kiyukera ikenya bagetutu bangeri bagamba korere mirimo tindi gochukora gasi yenje bwe tutatembea pamoja na abantu babiri naro kurukuna Fanex enoka the ninki abagetutu barajigoganya ose barajikosemeri miaka mia ani amatuke mia yamo ora abobis 100 days in office amatangani Vanix imbu yamono because that is a very good question and a good scorecard ne benchmark yogo set as a 100 days number 1 ninga identify emechando yaito yechi ward yechi cheito sita nindete aba MCA bane bonsi asemesa nindi reach out professionals na bana baito ekyagera chinguru cy'abantu bakwerigeri nando mugusiga atebete nga banambaya bakagera umuntu n'umunyakaka rukwentingane abana aba baito bumugetutu nimbarigi asebare chikona cyonse ekyagera ntubwata abanyagitari bogetutu ekero tugukwana mangana y'ekinyagitari cyezo kibwateme cyane for example nyangena dispensary ya nyangena rese itoga yakemera usenya gitari ya manga ward usenya gitari ya gisima ntubwata abana baito barabanyagitari iwo ngo chikobareta bayikaranse mesa iguru mbasorore batayabya mangana ya healthcare mbwate sito change healthcare ya bogetutu masaba inje buno morai so that is what I will do in 100 days I will bring all parties to ikaranse mesa twagache bogetutu yet ekiagera bogetutu terigo chikoba ninje bweka buno mweshimwe Walter Balozi Omwenga ayuna ara magosa barayi bande bayire nyarere bagokora umurayi agochorwa ribuna choruga ochake gasiere bweka sitafanya kazi peke yangu I will bring all the interested parties tokorega asiamo in my first 100 nara days. Steve Nyatiwa teano aturigireti kabisa akurunse majiri chia kona ibara agasaiga nara ukuna George Nyakundi aho tena agasaiga ko ngaramera mwale igotiga bayerere kamero mwale oyo George Nyakundi aho tena agasaiga ko ngaramera mwara kinto semere dina nkabe ine agasaiga ko mugusi nigo ga kororekana isiko inaki kararete seito era tena tate kurwa sale lakini akuru kuchocha kunde tena agasaiga karakande kurwa nkara ikasobo ngakikaraike igono wetena meditera bwata gusima no ngake bawo George Nyakundi mbiyamono ayeno musayo mokebuna nje nando musani onekegima ekero umumuranyomire igakorete nyaruka uruga mwangina ekero ngina kuba abeire myaka biyega nera bweneire nyina omanya komotora mwaye bono na intu twatorire minto mware toyo lakini nchera tore gocha tore kenyoro kiao ne chama cha UPA omuriye kero kyo bojumba UPA yakorokunga Walter Balozi Omwenga omoremunde George Nyakundi ngo koriginda asore ombwato koboko tobeke nyumba yaitebo mware nere bwenere nara kurukuna Musa Omale nkaya agote abuna akubulere akurujinse machiricha machoge bo jogembo matongo SDA akuboli kwaye gocha suri ngori akubona ki abantu mbalenga gwakonyire kurwa nyabyoto seino anyene mbuya mono sana nori meti nyumba yona ba minute mbuya mono sana kuru nyumba amachanya kome gochinya kongo mate ntwa ya rose tiekera ubete bona abantu nkonyo bara amachi lakini amachi ari gabwentamento chinguru abana ekero na chagete kiombe kya Walter Omwenga Foundation ona chagete gento buna kiri tomboy ya chagete airlifting na inje na chagete Balozi airlifting nkarigia marube 20 koira abana ngumbu kuru constituency yengima nyabyoto rime na arigetia marube 20 lakini rende bune process yoko yanda ngumbwere nkong chi bank statement amangana ye chi passport abayibori kabanga yabeberere egasie nkong lakini asa abantu 20 babere mbakonyegete igo bono asiri swari ririgia kwamboriri omororore nyumba noro no monene ntoko yunto chinguru tobwate ne chinke ntoko nyara ko yorimi bwonsi lakini twatemira se toko nyara uisa gocha nyabyoto na nya boda na chakire kiti kya boda gekoro kunga Walter Omwenga emergency kit na chakire tese ito nyabyoto
abana boda boda nkaba 5000 kire boda boda tutagete ko cover boda boda chance lakini chinguru na chichire chingi umuntu ugocha kwa boro ekere pigipigi yabwatekere kwa boro nonyi 500 gusiri bweyemo kwa ira interest gocha sekitie kekiaba kiaba na boda boda abangina bechiro abayiro mutorero yo mu bwechinyanya bwechibando igonga diswari ya kubori neriya kurunyumba ukarimu wanzia nyumbani na hapa tumeanza safari tumejaribu asetoko nyara lakini rende utogo sababa getuto batoe chinguru tokora mangana aende amanene na henda ya gokonya abantu baitu tari kurunyumba oka batie constituency yengi Wiri Radio Omwenga oteana Balozi aseniwe umurai bw'abantu oseniwe kabisa Philip Nyamali oteano ale ime yomoroberio ase enchera yabene bono ntotaka tukwanda asimio na Kenya Kwanza igora kametu gatora kwanere igora ke ngakiroje siasa ekonyegera Azimio na Kenya Kwanza mbya mono muraria ekiagera kiri myaka 5 koreta turobo nchoreria nonye kero Musa renge kura aba Israel kuru Israel gocha kuru Egypt gocha ese kochi Canaan nyasaye na barenge gwikanjira okora maonchoreria amaya asabantu baye Azimio na Kenya Kwanza abanaba mura banyinomo batagete koreta amagenderero no bonchoreria asense yetu lakini rende abantu bagonte binga tegerere ground beko goto otegerere ngakiense enzi nyonga kiegukwa riroba otegerere riroba na bekiro gotonse na tegerere riroba abantu baminto bankwanire bantebirie omurindo oyo ngokiawo goki Azimio Kwanza esengencho ntotagete koreta abantu baitamo Nyanza na intu turanyore kiroge kikyo president ntwanya konyora bu president ntwanya konyorande omuntu ochitange no munga akoro okarokirunya cyane lakini rende bono abantu baminto bantebere naki omurindo oyo ngochi aworochi riraba eurigo kwanaye bono inche tingo chikogani kona cha murindo ekiagera ama kuikana inche mbase ngotenena nkukwanira magani yo mugitutu ntegererwe usase turanyoro gokonya buno mugitutu nara ukubonda ki batewe nankwa gacha baraga saiga yabo ya upa igobone mieti na ODM ase county ya Nyamira na mbugo tutu masaba ni aboju kutagura esaiga ya gachi ODM omuche bo mugaka mugusi igobwata bamura bange aba murabare gusi bu mugaka mugusi igobare ODM obare upa obakaba UDA bakaba wiper aba naba murabo mugaka naende kubwate kadanga esaiga yanenga kingo chiko yagacha ekonge gwetera UPA abantu babo esaiga yo mugusi ejine chisaiga chitari cyo mugusi mogweka mumanye umusani oyo ndada kumwirane riboyo ejitari saiga ya mugusi esaiga yo mugusi ne chama gekorokunga UPA ekiagera tigamba boy ebyame bibyeito byonsi nebya lakini ekerama ngana gusi yakugamberu ngayakugamberu ngo igororutoro mo egesieri abagusindire bagenda mukutano bwekiameke mogaiga uchiange gaiga abagusio batebete bagasoka isiko asiki ekiagera batarenge nyumba yabo bono ense yabande bagotebanga ense yabande nkina magesabire lakini bono ntu abwate for the people kega kwa bono upeyinga ngwegena kitubwate na kero kinge wikasigete ka kibutoka magoro se nyombe yewe dineri swari rigia ekiagera kire nyumba ngobwatekana kire ngobwatekanere no musingi obekiroro omugako nyachae igabegeto musingi omuya naendo bokong we chama cha for the people naenda gakorega asiengienga kiyo lakini ngigete kaera lakini rende abantu bagotebanga bondambo nchorerane na no burwoti ngotuma boreke gori enga kiyi yaye naendo musongo wigagotebana ngaki the illiterates of the 21st century are not the people who cannot read and write, but people who cannot conform to change. Lakini mugusi orojo mheshimiwa ekarturiti gokora orojo mugusi na bwato musimamo ayibona ni kiameke ngokwera kabisa osera niga yani na umurinda akobot omugusi no muntu very democratic ekinege ntonta etengo tabe Brighton na nyana moraria ngomugusi muntu tayo Kenya usense ngima
ore very democratic buno mugusi mugusi to ko mukuru robanigo uikamanye nga yakuru naende nga yagochi lakini ase chama cha upa obora tutaite kubeka in place inchi buno yo mubwa banogeri bwe chameke oyo korie kerogo kyo bujumbe bwabo wetutu masaba gotogoteba tunataka tuweke msingi madhubuti imara kama Simba so that ekero mugusi yago chikurigereri upa esaige yo mugusi naende origereri chisaige chichinde oranga nyombambu ya to mbwe itere mwana ni bolindira elimondi siekerere omonto na barachi gototebina mangana makong akobona ki ere tanya korra muliro sensemo ya estima yani aminedi awde na kandi mweshimiwa Balozi kitu masaba moreso ekenyoro kiabo nyamondo estima ntu anya korra yani nduni gotorege sunte kimagesaba chumba baba kormaega Walter Balozi no tokonye gose na bogo chikoba tobege sunte ko gendra biamono ase second year biamono agiagoro kuna moreso igintu mujumbe gochigokora buno mujumbe ngo chaka go identify na ende nakwanaga emi priorities amagani y'abantu bane bechi ward iki kyonsi sita ngayabererete number 2 kero togo cha mangana ya energy and electrification rural energy electrification mbabwate 30 mile last mile connectivity to ikaransense to mapwe kwende nga identify areas chitaranyora merero manye kumanye sababu why no more munde amasakarari manye ko yaimoke chi file chiriye binyoro bitaranyora stima ngende na biro byo pakase Ministry of Energy department ya electricity Kenya Power and Lightning manye ko bahambe inyoro biri byane mbaboringa bono nga kinkoba murahiga chorere kurwanira magani y'abantu baye ngono moreso intagetenga ekura yawo ngo gusaba asengenjo eso koboko okobe yoko ebere onyiga asiye ntware ribaga ngo chikoborere ndeke obore munimbwate ebisongo nimbwate na bingichoretie mebuko nimanyete koboria mangana yo mugusi no mugetutu wa no masaba ebinte bimbinsinye lingana lya ulio mwali omweshimiwa gochi aso mwanju muri okoligereria kyanje kitu cyarire mbiamono sana umura ngiri bagari tangani koiraneria Ndizi TV esa TV yaito yo mugusinga mbiamono ase okongarigania lakini mbiamono enene asingi ncho yogosemia yokomanya no kugendera gusegeto mugusi emente chinguru na wekini abuno mugusi egento gya kabere ntaite gukwanira abagetutu baminto bamasaba abagetutu baminto bamasaba inche no mwana ino amarieta mwegura nkoro kumweshimiwa Walter Balozi Omwenga makworo ekero nkoriye mwantebirie nekyo bujumbe bwabo getutu masaba mwantebirie nchakero bujumbe kiagara no musaba omokende nabo mogo ngotomwa ntomeke nainde nabo nkubekero richoki nguse chinguru nimbwate obore munimbwate naende nimbwata amarora mutu yongo basabe kura yaino ginkweberere lakini tindi go sabe kura yaino nganchi ko bakorere gasi yongo sabe kura yaino tokore gasi inche na inwe twagache bogetutu yaito wetera se chama cha UPA so that kero togo cha koira na se Ndizi TV gaiga kero twa ubobuibwa abeiro bwaito toiche tobatebye egasi twakorere amo n'abantu baito babo gitutu embebano ngingo korera yongo sabo monsa bere nyasa ikiagera burayi nyasaye okorwa na bari bansi bari eti nimewakaribisha tokore nyameni engiya yomorembe mbia sana mwashimwe mbia muno mwanjumuri kera kwatwara libagari ya gwatobwatirie yasenjere chi semester njinge mwatomire sariye biro ne jinsu meten teteneini igonande ntonya to kojairane na bako bairane lituru inbox ekiagara ne no murai bwerule gochikora emirimo yore gotwarenge no mweshimiwa Omwenga Balozi makworo Wolf kurwe bunga ya tutumasabo yonyalika kwana mange na to wakire mbia muno kera kwanyora libagari ya ulia bene gwatike kibago kyao kwararigereria waturire gwachi kumanya rende sera mweshimiwa arurego gendera gutwara bulirube nabo kwanda gutubwatia sense media YouTube Ndizi TV News waga sense media Facebook na bagotonyora Ndizi TV News na bagoto tweet @Ndizi TV News igo twara bulirube buya enero Ndizi TV kerongo tebe no botambona igente kianekia negente gyansu kiansu nani gikutoka ime ya Ndizi TV iretariane Brighton Makoli.